Atumi Chiti niphai sirkep arni porphai hini ra chitim apor malom Langhin constituency keparlo Lochinlangso arong mate ahavar kedam kevang kacheleng atovar kaheno parpik ajok Lochinlangso arong amekar pen birta nangpale. Birta kelongpon ateng ke kedamtang ningkan hini aphrang bangso kacheleng atovar kerappon cheng ke Langhin constituency Karbi Anglong Autonomous Council ex EM Torendra Brahma ahin pensi pangchengponlo. Bonta bangso angbong patang pipedet ajok Lochinlangso arong arat atum EM Torendra Brahma ahem humri dam pen choningri aphan damthulo. Bonta halaso arni Lochinlangso arong arat atum aphan nangkipudun, nanglitum methang le labangso atovar ke cheselamnon, nanglitum arphek kove kachojor atangka pen le bangso atovar ke cheselamnon pusi nangpudun pusi Lochinlangso arong arat atum pen nangpachinidun. Isi birta keme kelongponthu abangke Phuloni constituency MAC Dorsing Ronghang kedobom ahutsi hadak longle apatta abangke selam pilo pusi nangpachinidun. Lasi lason thakthaksi non rongni rongthom dolang, latum aphan longle apatta kaselam pinangji. Karbi Anglong Autonomous Council aphan choningri padopon. Ladak non kedo lake, Lochinlangso pu havar, labangke Langhin constituency si keparlo, lapen non neli kopi apotsi dak an nangkepale nangkok ma, lake rat akesung pu alam si vanglo, lasi non amat ke, pirthe along ajat le do sitame kacheleng atovar abangke kenangsot. Lason thakthaksi dak Lochinlangso arat atum sorkar pen nangkele jitu niki scheme kekomre ajoine amena jongjung amat kacheklem pen kachebor-i pen nanglitum thekponlongji, alanglitum non ta klembomlo. Lake sorkar pen nangkelang kepangkre ajoine si non ta alanglitum methang jongjung pen ta cheklem nangkoklo. Lasi ko-an akesung ma lapen kosonsi latum kecheleng atovar kedam kevang kekosto ma labangke nelitum alanglitum aphansi arjuponpo. Lapen non laso labangso adim rong throk ne rong throksi ne do. Latum cherapsi chetosi labangso ali along asap suvet tame alanglitum non chepangthaipon bomlo. Klem nanglitum, rong isi pen ma mate sorkar pen akerap nangpale si kam klemlo. Nelitum methang. Labang ke. Nelitum ningkan the ta mini ai si laso atovar ke nanghutbom nangchepanbom aningkan the ta. Government sorkar pen abangke la vote kevang ahut ahut la tovar nangpiji sarong nangpiji pusi chak chot chot. Ini laso ali, ini, job card ason nangpale dodo ma? Nangpalele. Nangpale ta aphrang la pu ahut kekre na, la non itum lake bang job card asonlo ho, dak rong an ho, la kro rong an lo. La anpar ke netum si chepanbom. Nanglitum ke non, konat asor lo? Hanse rong, Lochinlangso lo. Hanse rong. Te dak nanglitum kopi a constituency lo keparlopon ke nanglitum aphan? Dak Langhin lo. Langhin. Dak. Pine lapu sorkar pen pine eson sonni lason kerap longdunbom ma? Longle la tovar la nanghut chuning ahai, chuning mayo la nanghut chot anat. Te dak nanglitum school ahem lapuson dopon ma? School bang ju dak nat hala kro rong, dak netum ke ave Lochinlangso Hanse rong bang ke. Than bang chevangbom ma? Hadak amat bo hala Rongphar master si thanbom hadak ke he. Tangte nanglitum pini pen ni ko-an bak klemlo ta? Laso tovar he. Netum ke la ningkan ther ta la arong tin he, dak pu rong pho throk kro rong, Tisso rong, Sedeng rong, pen la netum Hanse rong, lapusi netum ningkan ther ta nangchepanbom, nanghutbom, ku pen takbom lapu. Te nanglitum, laso aputhak sorkar aphan kopilo kipuji ke? Netum puji ke la sorok nangpetang nangpo, van nangpo. Ho ladak ilong dolang kekpik, la sidkai tovar ponpedet, pekek phak amat non ta bai ta kaparlu chetorok rok la bai pon atum. Hala champre pen he, hala aphrang tovar ban pekeng kedet. Tangte tovar pen kaprek sorkar pen hemso, lahai lahui nang, kerap nanglitum longlo ma? Longle. Ajat ason ta longle. Longle. Te la barpi barso kedo ahem lapuson sorkar pen kerap pibom laso apot ta long-un-e. Long-un-e. Angroi ta pangkaipet ke nelitum. Belong ta avelo. Belong ta avelo. Nangthe ahut ta do-olo. Te non nanglitum konat pensi kevang? Nang Teroi pen lo. Kali lapu ahoi pen. Sang ke-en dun. Sang ke-en dun le na. Non te ke kedampo he. Kedam. Di. Sang ke nanglitum kelong nangji aporman ke chelong-et bo? Lo. Ko-an ma kelong nangji? Long-et sang ke. Lason job card, Orunodoi lahai lason longdun bom ma, Orunodoi? Long, long, longdun. An ke longlo. Her abun de tungelo bederlo. Tangte nanglitum non ke pine hemso pu a-scheme abang nanglelo ma? Lele, avela. Hemso ta longle lo, ya ta longle. Latrine hem ta longle, hemso ta longle. Dak kedam nang thonta thom. Thonta kethom di. Thonta kethom an. Ante dak thonta kethom an pote ajo an. Mo ni samlo. Keso pini ni ta. Kachibalo, katepe ja e pen lo cheva. Nanglitum lang Teroi along don ko-an do? Ado ve dong 16 bak doji bot hem cher hem thlak pen. Te la kedam kevang lapuson kesung tovar kave pen sorkar aphan nanglitum kopisi puji pisi choningri pon? KCC aphan. Dalo ba nang puthedet ke, ali nang paliledet ke. Ne la election apor la campaign vang vang ahut ison bak akam nangpipo pu kachechakang do ma? Kachechakang. Tovar nanghutpo pu, anke election det nanghutdet tik tik ke. Tangte nanglitum hadak kecharli ahem do ma ave? Ave, ave, ave. Kecharli ahem ta ave. Tangte laso aphuthak education EM aphan kopilo choningri dunji? Choningri dun thekthedetlo. School. Rong dolang, nelitum nake latum le rong kaprek lo. Atovar ke le krong vetlo. Atovar ke krong. La rong thom. Ajo phirlo sitame lapusonsi cheleng nangbom. Keso ke-un-e sitame lapu. Sok ta lo la rong thom ke lapulo. Ante la meri hing le ma lele. Ante lapuson sorkar pen nangkerap lapu solar la, lapuson. Solar ke do. Kevang joi lo nangtum jaharu tangka do ajat do ke pusi mane la Oriwel Kro kehang dam hore nangpudun ta. Ni atangka abang nanglodun-edetlo he. Lapu nangpudun rong mat. Anke la rong asor abang chehum nakpo. Pusi ako la anije pocket pensi 10,000 an tangka abang pilo. La sangpiar along anam ke. Tame hala Oriwel Kro abang longledetlo hala kedamtang la Thoren Romo along pen ke. Ante la non akimi kedobom a-EM la Bili Mohan Khaklari aphan nanglitum pi choningri ponji laso aphuthak? Mane hala kedamtang a-EM abang la damtanglo, damtanglo seta non abang ako laso atovar nangchepatangji aphan nangrap thu te pu abang la he non choningri thu ke. Mane black topping pupe sitame rubbish sitame koyat hedi. Oh, lalo. Nanglitum ajo phirlo sitame laso atovar lapusonsi cheleng nangbomlo ma? Lasonlo cheleng nangbomlo. Anke la non son barikha ahut te la non son rong asor si chebonaidun thubom ajatlo he. Pine la longlor kephur pine ta. Ante nanglitum dak rong keseng tang, kaboche tang, dak ningkan ko-an do? Dak 1993 bon dak. 73. 73 aningkan. 45 bak dopo bon, 45 years bak. Di, la-an dopo. Keso ke-un-e sitame lapusi chepon nangbomlo ma? Oh, keso ke-un-e ta lape aja e he. Bonai pola ephang penlo. Monit atum kacharchong, charchong yan an ajatlo. Ante pine se kachelang hem lapuson avarsai dopon ma dak? Ave, labang me pine medical sub center mane nangbikok asonte asap o kejoi do kedoji he. Tame lahai hui ta avedetlo. Ne aphrang sitame la Inglong rong nerkep arong asar atum he. Gaonbura atum anlo he. Latum damsi mane choningri damlo. La Thoren Romo aphan he. EM alang hasot ke EM alalo mati. Mat anke tovar abang damlote mane kaita nang klemkle pu pupelo mane hobo pu ajatlo he. Hobo pupo anke la alam anchotlo. Amatsi aphi lapu kalilo pusi Phuloni constituency along halaso ahut ke pine MAC lang he. MAC le mane la EM longle lang, la Dorsing Ronghang an alang abang dak inglong an vanglo. Amatsi dak arong arat atum pen chingki chethan susi mane alang chechak tekanglo, la kedamtang la-an aningkan ni nangtum helat lapu chepiduk unlo apot chonghong an aningkan isi hini pu laso chonghong pen alang abang si ako laso atovar abang nangklem pithulo. Mane la Langhin EM along kedam, kedam abetai dopik kedam onglo, rong asar te kedam thuselet lo he. Lasi halaso ahut la MAC Dorsing Ronghang ho dak inglong an nanghumrilo. Mane Langhin ahomosti atum chelangle pu alam lo he. Khobor chelongsi alang Phuloni homosti pen sitame. Phuloni pen Budho Sing Hanse, News Fast Karbi Anglong.